sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Yang pertama saya ingin mengucapkan selamat kepada Partai Bulan Bintang yang sudah lolos sebagai partai peserta pemilu di tahun 2020. Saya juga mengapresiasi komitmen Partai Bulan Bintang dalam menjaga persatuan bangsa, meskipun tadi sudah disampaikan oleh Prof. Yusril, PBB identik sebagai partai Islam, tetapi kader-kader PBB berjiwa nasionalis. Saya tahu tadi seperti disampaikan oleh Prof. Yusril, beberapa ketua PBB adalah non-Muslim, seperti di Papua, di NTT, dan di Bali. Dan terima kasih keislaman dan keindonesiaan telah menjadi nafas PBB dalam berpartai. Tapi kalau menyimak apa yang disampaikan oleh Prof. Yusril tadi, dan pengalaman yang begitu sangat panjang, saya mendukung